na nadadangog sa Kapikolan maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan na 7 minutos makagyang alas 7 ni na pagkaga. Bangon Barreta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa ido kan 97.5 Bangon OK FM. Bangon Barreta alas 7. Bangon Barreta alas 7. Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang inian Bangon Barreta alas 7 aldaw nin Biyernes sa 22 kan Enero 2021. Ako si Berta de los Martires asin uya inot ang mga headlines sa tud sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Davao Occidental yinugyug ni Makusogo na linog 7.1 kasubanggi. Military medyo naglulumoy na sa University of the Philippines. Presidente Duterte nagpaabot na o nagtelepono kay Joe Biden para magpaabot ng congratulations. Department of Justice pinagdismiss ang kaso kontra kay Senadora Pimentel tungkol sa paglapas sa quarantine protocol. Medyo magiging maray na po nadaang panahon sa Pilipinas na naglayas na ang low pressure area alagad may pauran-uran pa sa Kabikulan. Hari Roque, tagapagtanam ng Malacanang, day pabor sa salary increase ngunyan na mga panahon. Bangko Sentral, kumpiyansa ang inflation rate sa Pilipinas. Mawawara na sa laog ng pirang bulan. Sa lado international, 28 katao ang gadan, 40 irido sa kambal na pagsabog duman sa Baghdad. US President Joe Biden nagtutubod magpapadagos ang pagkanap kang COVID-19 sa Amerika kaya inisayang lalabanan. Pawalat na regalo ni Trump kay Joe Biden sarong bakod ang problema. Asin mang kautangan, sabi kan mga kritiko. Dating Presidente Trump pinagsabat ni mga supporters duman sa Florida. Bilang pakonsilo sa Amerika, sinabi ni Joe Biden na napaybi siya sa surat ni Trump ta ini very generous. Alagad din niya na sasabiyon sa guna day pasinda nagkakaistoryahan ni Trump ta plano niya palan apudan si Trump asin sila mag-istoryahan bilang mag-amigo. Yan ang mga headlines sa sa kanambot ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. 12 minutos makagyang alas 7 ni na pagkaagang oras na yan atud man sa karambot kang Cabral Bicolandia Supermart atud man kang DMSQ sirman kang original na Master Square. Antes kan mga mayor na bareta
Inaapudan ng kaso Ricudos ninhuliman sa sunod-sunod na mga apod o reklamo sa radyo. Magpaliwanag da kung ano ta sunod-sunod ang brown out ngunya na aga, biglang na brown out, biglang mabalik. Dapat magpaliwanag subot ang kaso Ricudos na magkakaraot ng mga appliances kan mga tao sa naga ninhuliman sa pagkaka-brown out na pagkalisning sa 2 minuto minabalik ang kuryente asin kung ano ang dahilan kandi naguntok na brown out ngunya na pagkaaga. Sa kamugtakan mo na kan panahon, makaka-eksperyensya daan ni mga bigla na pagbulos ng uran sa dakulang parte kan nasyon. Mas kinakarayo na ang binabantayan na low pressure area o LPA, sigon sa pag-asa forecaster Lori de la Cruz Casubago, pero sa LPA, nakakapiktuman ang tulpang weather system. Kabali na digdian na Intertropical Convergence Zone o ITCC sa Palawan, asinman Mindanao. Ang tail end kang frontal system sa eastern section kang northern asin central Luzon na medyo huminali na sa Bicol. Ang inapod na ikog kaning nagsasabatan na amihan sa Siriman Easterlies, dati pirming nasa Bicol, ngunyan huminuros na pasiring sa Central Luzon. Pati na daandur sa amihan sa extreme northern Luzon, nagpaparakusog kaya grabe ang lipot naman. Pinag-iingat pa ang publiko sa baha as imposibleng landslide sa mga high-risk area. Kung kaya pwedeng medyo magtaga-init, may taga-uran, may kadikit na uran, alagad pwedeng magsubang naman na saldang sa Kabikulan. Sa iba pang bareta, pinagyugyug ning magnitude 7.1 makusog na linog ang Banuan kang Jose Abad Santos, Davao Occidental, Kasubanggi. Base man sa report kan Fivolks, alas 8:23 Kasubanggi tuminama ang linog sa nasabi ng Banuan. Sigon sa ahensya, tectonic ang origin kang pagyugyug na may rarom na 116 kilometers sali sa ibabaw kan daga. Nai-record ang Intensity 5 sa General Santos City, Intensity 4 man sa Davao City, mantang Intensity 2 sa Bislig, Surigao del Sur. Sigon sa Fivolks, mayo ning man na tsansa na magkaigwa ning tsunami effect ang nasabi ng linog sa Davao Oriental. Bareta lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. Delikadong marautan ng kapirang mga breakwaters sa Camarines Sur huli sa Palagos sa pagpuran. Asin na nagresulta sa dakulang alon sin pagbaha. Ang mismo gradong dakan breakwaters ang dit man kinakakanin tubig na yung pigahan dalan kan na maraot. Asin posibleng magdaan yung mga langkaw na tubig sa mga kataranging lugar. Kabali sa naka-experience sa Kiniyo ang Barangay Castillo, Kabusaw na nasa gilid sa nakan San Miguel Bay. Sa parang residentes na nakaulay ka 97.5 OK FM, sinabi kay Ning natakot hinda na arugan yung sitwasyon ulog na nga posibleng magdala inining grabing pagbaha in kaso dagos na magabaan sa mga breakwater sa barangay. Magian pirang tinampo sa barangay na kasumpay ka ng breakwater na nakakalot naman, uli ka na dakulang tubig gali sa dagat. Kung kaya, pigkukordo na naman, nitangan din na maagian kan mga tao, siring man ka mga lundaran. Siring kani, ang problema ka nagkapirang mga banuan na rin sa dagat, arugan na Kalabanga, kasi mga pirapang banuan doon sa Partido area. Nagiging informasyon sa radio lokal para sa 97.5 OK FM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Padago sa bangon ng Barangay Alas 7 sa Lado Nacional, medyo naglulumoy na ang military sa University of the Philippines. Yan in koneksyon sa pagkakansilar na kang Armed Forces of the Philippines sa 31 anyos ng kasunduan na day makikiaram ang military sa laog kang campus kaniya UP. Alagad sa pagkansilar bot sa biyon ang militar mga soldados o bagaman na pati na pulis pwede nang sumakyada sa laog kang campus kan UP para haranapon ang mga komunista o ang pagre-recruit ni mga estudyante na pinagre-recruit subot kan mga komunista. Andam si Defense Secretary Delfin Lorenzana na makipag-dialogo sa mga opisyal kan UP para man maariglo pa ang nasabi ng kasunduan. Kadako na nagtutuyaw na dapat alday pagpundo ninhulit yan subot pakikiram sa pag-aadal kan mga estudyante duman sa UP. Alagad ay masirisimbag kang UP ang kaputan kang militar kung ano kadaklan sa mga nagkakagardan na sa baradilan kay banan ng NPA, ang kadaklan kay banan subot mga estudyante kan UP. Kung ano tan mga estudyante kan UP kay iba-iban mga NPA sa pakikipagbadilan sa mga militar. Bareta lokal, nasa linya si Hila de la Cruz. Siyam na persona ang tinakma kan mga otoridad sa Banuan ng Minalabak, Camarines Sur matapos ani ang maaktuhan na nagkakarawat ning illegal na pabulang o patupada sa may parte mga bandang alas 2 kasudma sa may parte kan Sitio Balatas, Barangay Baliwag Viejo, Minalabak, Camarines Sur. Ang grupo kang CIDG, ang Intel Operatives kan Minalabak Municipal Police Station
nagkondusyon ning anti-illegal gambling cockfighting operation na resulta sa aprehensiyon kan mga suspect na sinda Dionisio Baysa Isidilla Jr. may agom 43 anyos kan barangay San Jose Minalabak, Camarines Sur, Bernard Carali I. Padillo 38 anyos kan barangay Manapao, Minalabak, Reydan Namuro I. Oliveros kan barangay Manapao, Leonardo Disipida Jr. kan barangay Baliwag, Junel San Luis San Jose kan barangay Baliwag, Minalabak, Marcelino Hababa Itagum kan Baliwag, Morato E. Roberto kan Pamplona, kan barangay del Rosario, Minalabak, Juan Llagas Moises kan Sagrada Minalabak, sa kasarang ngaran na Leonardo Carpio Sr., 55 anyos, kan barangay Baliwag, Minalabak, Camarines Sur. Na kung saan ang nasambit na mga persona, iyo ang nagkatarakwa matapos na sakyadahon ka mga autoridad ang patupada. Sigon sa nakaabot na impormasyon na report ng PNP, makusugan ang ginigibong patupada. Nagkakalagang 2,680 pesos na taya ang nakwa sa mga nasambit ng mga nagkakarawat ng patupada sa kaduwang lalong. Mientras tanto, ang siyam na persona anyaw ng ngonyo na kadipini sa ipatura kang PNP. Asin tani, ang nakatalaan na sa ngataning kaso sa pagbalgar kan Republic o kang Presidential Decree 449 o inapod na illegal cockfighting. Dagdag na informasyon para sa 97.5 Bangon OK FM. Ini Mansil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Rizal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abelian Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Forest sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Forest risko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Forest na kamo. Kaya ikaw, biopatch ka na. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lubod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City. With telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638.
Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. Baindi 3 minutos makagyang alas 7 ni na pagkaaga, mag-apod giraray si Ernie Marfil, tanaputulan sa imong linya. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, andamdang makipagtrabaho ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa administrasyon kan bagong tukaw na si US President Joe Biden. Sa sarong press release, sinabi kan chairman kan ASEAN Foreign Ministers, retreat na naglalaom silang mapapakusog sa irarom kan bagong administrasyon ang relasyon kan sa indang grupo sa Amerika. Kabali sa gustong pakusugon kan ASEAN Foreign Ministers, iyo ang estratehiya kan rehiyon asin Amerika para sa ekonomiya asin man COVID-19 na pandemic. Dahil naglalaog ang signal mo, Ernie, mag-dial ka sa iba mong number. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, pinagteleponoan pala ni Presidente Duterte si Joe Biden kasuudma. Asin sa silang pagulay-ulay, pinaabutan ng congratulatory message ni Presidente Duterte si Joe Biden na ikinaugmaman kan Presidenteng Amerikano. Ando nagulay-ulay kang padagos na maimbong na relasyon kan Amerika, siriman kan Pilipinas. Sa iba pang bareta, ang Bangko Sentral nagtutubod na ang nangyayaring inflation rate o pagmarahalan kang presyo ng barhalon. Iyan halipot sa nang panahon. Iyan da matutunaw sa sadiri niyang buhay. Sa laog lang ni saro o bagaman 2 bulan, mabalik na sa normal ang inflation na sinasabi, asin mabalik sa pagbarato ang presyo ng mga barhalon. Kung kaya sinasabing dahil dapat mag-adit bakuyan ang pinakadakulang problema kang Pilipinas tang inflation rate na nangyayari ngunyan, iyan temporaryo lang, ninulima sa pandemic asiman sa nag-agi mga bagyo. Alagad pag-abot kang panahon, sigon kay Deputy Governor Francisco Daquila Jr., magiging normal na ang ekonomiya sa Pilipinas. Tistingon ta ang linya ni Ernie Marfil. Ernie, pisamin. Dahil naglalaog ang number mo, Ernie, baka may iba kang number, iyo ang i-dial mo, dahil nag-uon sa imong number sa satuyang cellphone. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa.
Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Barreta alas 7. Panago sa ultimong mga bareta sa Bangon Barreta alas 7 sa Lado International, mainit na sinabat kan sa iyang mga kababayan sa Florida si dating US President Donald Trump. Makalis na magali na ini sa White House para man sa bagong administrasyon, nagkiguaning mabagal na motorcade ang konvoy ni Trump sa West Palm Beach sa South Florida. Mantang pasiring ang dating presidente sa sayang private na Mar-a-Lago Resort. Sinabayaning pagwagayway ni mga bandera kan Amerika asin banners kang Trump supporters ang pagabot kan dating presidente sa sayang hometown. Matatandaan siya nag-star dati sa New York, alagad dahil sa pang-aapi saya kan mga taga New York, mas ginusto niya mag-star sa Florida at na mainit ang panahon duman. Sa kaigwaning baybayon, bakong araw da sa New York na pirmi na sanang nakukurog sa lipot. Magigurumduman din nagdalo sa inaugurasyon ni President Joe Biden asin Vice President Kamala Harris. Si Trump natulos na gali sa White House matapos magtaoning farewell speech. In koneksyon man sa Joe Biden-Trump relationship, nagtaram na sa media si US President Joe Biden na pinagwalatan siya ng personal note. Sinurat ning kamot ikinagsayang lamesa halik kay President Trump sa talong tradisyon subot sa Amerika na nagaling presidente nagsusurat sa maabot na presidente.
Ini nagpapaling na daig binago ni Trump ang tradisyon sa Amerika na ang presidente nagsusurat sa kapwa presidente. Kang magtaram na si Joe Biden sa mga taga-media, inilaging tanagyananda siya ning buo tansur sa iya ni Trump, very generous. Habo niya dang ibuyagyag ang laman kan surat na siya ning permiso halik kay Trump, kaya mag-uulay muna da sinda ni Trump. Pag nagtugot na si Trump na isabi ang laog, yan ipapayag niya. Tan may plano pa lang si Joe Biden na apudan si Trump asin sinda mag-ulay-ulay para man sa ikakarahay kan Amerika bako na magpadagos kan iriwal. Ngunyan sa kantong putikon sa pangiturugan ni Presidente Duterte na agaron si US President Joe Biden nagibon legal ang mga TNT Pinoy sa Amerika, medyo nagdidiklom. Base sa ulay-ulay kan mga komentarista sa kantong putikon ng ibang mga nag-restar sa Amerika, kaya araman istorya duman, madidipisilan da si Joe Biden nagibon legal ang pagtiner sa US kan mga nasa 300,000 na Pilipinong illegal na naglaog duman. Ang rason, ninulita sa 11,000 na mga illegal na immigrant sa Amerika, 10.7 mandang milyon na Amerikano ang mining trabaho na yung ngunyan ang nagwawarala, nagreklamo. Dahil da matugot ang 10.7 milyon na Amerikano, nagibon legal ang mga TNT, kaagaw ninda sa paghanap ng trabaho kung kaya masasakitan pang gibon legal ang mga Bicolano, mga Pilipinong nagtitinir ng illegal duman sa Amerika. Yan ang mga preskong bareta sa Bangon Bareta alas 7. Nakaibanan sa lado lokal, sinda Carlo Baldosa, si Riman si Hilde La Cruz, dahil nakukontak si Ernie Marfil, inasa inlong para bareta Berta de los Martires. Bangon Bareta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon OKFM. Bangon Bareta alas 7. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na, antibacterial at pampabata pa.